Di manogot ni ari hupang oluma mesin ni motori hutadikon hutadot nauha holongi humoko panak dohot parsondu bolotki. Siang terminali mau berangkat mamboan hirim di gaduk tiki hudalas niari tongdo hudalani mangalului hangoluan di ngolunami supir Roma borngin di tongan dalan gabelungun so ada makao alai bohina rodo tu parningotatki nagabe hagogo otku saleleng di pardalanani sada kilometer nahu lewati sada tangian nahu pasaha asal maboy marsit kolanaki jalaboy sonang parsoduk bolotki.